Dumela Godfrey. Khale ke sa go bone. O iphitlhile kae? Dumela monna Pule. Ke siame morwarre. Ke ntse ke dira ka thata tsa kgwebo di ntshwareletse le gone jaanong ke mo tirong. Ruri motho wa ka se dumele. O dira tiro e lebege bonolo tota. Ke yone maikaelelo ao. Kgwebo ya me e tlhola maitemogelo a batho botlhe ba ratang go nna karolo ya one. Ke ntse ke akanya gore o tiisitse ka go dira mmino. Ke tiisitse jaanong jaana go feta pele. Ke ntse ke tsepamisitse monagano wa me mo go ageng kgwebo ya leruri. Jang tsala, tlhalosa tswetswe. Go ne go le batho ba le mmalwa fela kwa tiragatsong ya me ya ntlha. Mme fela bangwe ba bone ba ne ba sa batle go duela 20 ranta ya ditikete mme ba tsamaya. Ke fa morago ga tiragatso ke ba bona ba nwa majalo a turang mme ba ja dijo tse di monate fa tulong e gaufi. Ka lemoga gore ke tshwanetse ka nna le dino le dijo mo tiragatsong e latelang gore batho ba boele batle. Ke ile ka tsaya lotseno la ditikete mme ka reka dino le dijo tse nka di rekisang kwa tiragatsong e latelang. Morwarre, tla ke gore o no seo ke ne ke le teng. Mpolelele morwarre, go diragetse eng? Ke dirile madi a mantsi go tswa mo go rekiseng dino go feta mo go rekiseng ditikete. Ke lemogile gore ha ke batla go dira madi a ke a tlhokang go dira mmino wa Mmakgonthe o ke batlang go dira, ke tshwanetse ka rekisa maitemogelo. Batho ba bantsi ga ba kitla batla go bona tiragatso fela. Dilwana tsa theko le tsela e go phelwang ka yona ke tsona tse di ntirelang lotseno. E ka re o itse seo se buang ka tsa kgwebo. Ke a bona go nnile bonolo. Nya Pule, tsotlhe tseo di bonang jaanong jaana ke moputso wa go dira ka thata le go dira diphoso di le dintsi. Ditiragatso tse dingwe tsa ntlha di ne di sa tsamaye sentle fela ke ile ka kgotlhelela ka se tlose tlhaloganyo ya me mo maikaelelong a me. Mme ebile ke tla ke tokafatsa botaki jwa me. Ke ne ke itse gore ke lebile kae mme go na le thulaganyo le leano le ke le setseng morago. Ga ke na madi a dilwana tsa thekiso, ruri madi ga ayo. Pule, leano la me e ntse e le go lebelela kwa pele mme dilwana tsa thekiso di nnile karolo ya kgwebo fa batho ba simolola ba di batla. O tshwanetse wa nna leano o reetse gore batho ba tlhoka eng mme o dire seo karolo ya leano la kgwebo ya gago. Ke ne ke tshepa ponelopele ya se ke se batlang go se fitlhelela mme ke tsweletse pele go reetsa se batho ba se buang. Le fa batho ba ne ba tshega ka nna ba akanya gore ke a tseno, ke ne ke tsepamisitse mogopolo mo leanong la go tsweletsa kgwebo pele. O itse jang gore batshegetsi ba gago ba reng? O itepatepanya jang le se ba se buang? Go dira dipatlisiso ka fa morago ga tiragatso nngwe le nngwe ga go bonolo. Ke lekile. Seo ke sephiri sa kgwebo tsala. Seo tlhokang go se dira ke go tlhokomela gore go diragala eng kwa Twitter, TikTok le Instagram go itse gore batho ba kgatlhiwa ke eng. Mme o ba fe sona seo. Batho ba bua ka dinako tsotlhe gore ba batla eng. Ija, seo ga e se metshameko. Ka gale ga re lemoge tshedimosetso e e seatleng. Segolobogolo jang fa re fetsa go lemoga gore ditekete ga se tsona fela tse di ka rekisiwang. Ke nnete, o tshwanetse go netefatsa fa o ikungwela go le gontsi go tswa mo mothong a lesi. Tlhotlhomisa gore o ka rekisa dilwana di le kae go motho a le esi. Ke rata kakanyo e, mme fela go ntse ile lobaka go kgobokanya madi a go duela badiragatsi. Ke tla dira eng se sengwe go dirisa madi botoka? O tshwanetse o netefatse gore o dirisa ditsompelo sentle. Pule, o ka dira jang gore thefosanyo nngwe le nngwe yo nnang le yone e go tswele mosola? Fa o itse gore o tlhoka eng mo bathong, o ka dirisa ditirelo tsa bone mme wa duelela seo fela. Papatso ya kgwebo ya me e ne mpha bothata
mme mongwe wa ntlha ba botlhale gore ke iponele sebapatsi ke ile ka lemoga gore matlole a me ga a letle gore ke nne le sebapatsi mo tiragatsong yotlhe ka jalo ke dirisa sebapatsi fela ka nako e ke se tlhokang ka yona se nthusitse go somarela madi le go godisa batla ditiragatsong. O nepile ke nnile le matsapa a go duela badiragatsi fa ba dira nako e feteletseng ka gonne ke ne ke tshwanetse go fetola mokwalo wa tiragatso fa nkabo ke nnetefaditse fa mokwalo wa tiragatso o siame go tloga kwa ntlheng nkabo ke ipoloketse madi. Se sengwe ke gore badiragatsi ba ne ba le teng ka nako tsotlhe ka nako tse dingwe ba dutse fela ba letile. Ke lemogile gore nkabo ke ba biditse ka matsatsi a farologaneng mme ka efoga ditshenyegelo. Gone jaanong jaana nkabo ke ipoloketse madi a go reka dino kgotsa go dirisa ditirelo tsa babapatsi fela jaaka wena. Diphoso ke karolo ya go ithuta. Fa bo ikaeletse go fitlhelela maitlhomo le maikaelelo a gago o tshwanetse go amogela gore diphoso di tla nna di direga. Sa gago ke go dula o tokafatsa. Se ke se ithutileng ke go ikgapa le go itshwara sentle mme ke sireletse dilo tse di dirang gore ke dire bontle. O raya jang? Ga ke tlhole ke dira dilo tse di ntshenyetsang nako ebile ke tsepamisa tlhaloganyo ya me mo tirong ke netefatsa fa ke ikwetlisa mmele mme ke tlhokomela le maemo a pholo ya tlhaloganyo. Go itlhokomela go dira gore nna le ba ke dirang le bone re dire ka fa tlase ga maemo a mantle. Tiro ya me entle tota fa nna ke itlhokometse. Ke a go tlhaloganya. Ke ne ke ikutlwa gantsi ke na le letsapa mme ke tshwenyegile fa ke ne ke kwala mokwalo wa tiragatso ebile ke sentse nako e ntsi. Ke ne ke sa ikemisetsa ke sa akanyetse kwa pele thata. Ke tlhokile go itlhokomela mo e leng gore le go akanyetsa kwa pele ke ne ke tlholega. Seo se tlile go fetoga. Ke batla go nna le kgwebo e atlegileng mme ebile e nne e atlega go ya pele. Go bonolo go tsepamisa maikutlo le monagano mo go tsweletseng kgwebo pele. Mme fa o akanyetsa kwa pele o tsaya badiragatsi le diteng jaaka matlotlo le baagi jaaka babeeletsi mmogo wa kgonagala. Fa o atlega o atlegisa le morafe. Ke a leboga Godfrey. Ruri o ntshosomeditse bosigong jono.